sanze. Se leker nou pa viv. Ser zabitan Grand Anse Mahé, mon pe debout devan zot konman en veteran politisyen, eksperyanse e avek kalifikasyon neseser pour reprezant nou distrik dan Lasanble Nasyonal. Konman en profesyonnel, mon kapab anmenn bokou kontribisyon anver bann lalwa ki nou pou bezwen revwar. Konman zot reprezantan, mon pou defann zot lentere dan nou Lasanble Nasyonal. Mon konnen mon pou kapab fer li. Alor, mon pe demann zot pour fer mwan konfyans. Mwan, mon en zonm ki'n reste touzour senser e fidel anver mon bann prensip. Mon donn zot mon langazman ki mon pou kontinyen negosye lo zot par pour ki i annan plis devlopman ankor dan nou distrik. Deblok bann proze Land Bank, kontinyen avek bann proze lakaz pour nou zabitan, ed bann profesyonnel ki pa ankor ganny zot sezot, e siport nou bann dimoun ki pli vilnerab. Grand Anse i en distrik avek en group dimoun ki byen eze e en lot group ki ankor depan lo lasistans sosyal. Ou sa zenn ki pe rod en lanplwa, ouswa ou sa paran ki'n perdi ou louvraz, ou sa biznesmenn ki bezwen sipor neseser pour kontinyen ou biznes. Mwan, mon pou la, pe debout pour fer marse sa distrik Grand Anse Mahé. Mwan, mon demann zabitan Grand Anse pour vot pour Msye France Bonte. Son leker i prop, sa ki mon kontan ek li. Pour en pe letan mon'n dekouver dan diferan fason, toultan i mazin son Kreater avan i fer keksoz. I annan zis i dir Kreater, Kreater, Kreater. Pa konnen kot Kreater i anmenn li. Me li mon demann zot pour vot pour li e pour mon Prezidan, Prezidan Faure. Zabitan Grand Anse, koste avek Msye Bonte, vot pour Msye Bonte, vot pour Prezidan Faure, annou fer Sesel monte. Vot pour Msye France Bonte, vot pour Prezidan Faure, koste pour Sesel. Zabitan Grand Anse Mahé, mon demann zot pour vot pour France Bonte, vot pour Prezidan Danny Faure, koste pour Sesel. Koste Seselwa. Mon'n war Grand Anse Mahé letan i ti an pyang. Mon'n war devlopman dan mon distrik ziska ozordi. E mon'n konn Msye Bonte ankor marmay. E mon telman fyer. I en dimoun ki pa'n trair sa parti ki'n devlop li. I annan bann sanzman ki dimoun i krwar pour dir i devret sanze, mwan mon pa krwar. Mon toultan krwar pour dir nou devret reste senser avek lanmen ki'n fer nou dibyen. I regretan mon war dimoun vin isi touni, ler atraver sa parti, sa gouvernman in ganny telman, ozordi i trair. I fer bes mon leker. E fodre zanmen pep Grand Anse i les dimoun anbet zot pour zot prop pos. Si zanmen pep Seselwa i fer en fot, i vot pour sanzman ki zot, mon tann zot pe dir, nou pou regrete. Nou pou regrete akoz en dimoun ou get son figir ou war ki i ete. E mon pa oule koz lo okenn lezot dimoun, me selman Seselwa ki edike i war. Mon pa ti a kontan war mon pep plere. Mon lanmour pour mon pep, pour Sesel, i bokou pli gran ki mwan. Fodre pa nou les bann egois detri nou pei. E mon demann tou dimoun Grand Anse, vot pour Msye Bonte e vot pour Prezidan Faure. Konman frer e ser, prezerv nou zoli Sesel. Bann kankan politik, mon pa ladan. Bann lentere politik personnel, mon pa ladan. Mon pa krwar dan servi vot e konfyans zabitan pour deservi azanda politik personnel, akoz mon krwar ki en manm elekte i la pour servi lepep. Alor, mon lapel tanto i senp. Pa gaspiy nou letan e lenerzi lo politik negativ. Nou trouv nou dan milye en pandemik, annou servi lenerzi pour rezoud nou bann problenm, sirmont nou bann difikilte e relev nou distrik. Fer mwan konfyans. Donn mwan zot sipor, ansanm nou ava travay pour tenir Grand Anse Mahé. Tenir for, tenir Grand Anse Mahé.